Malawi Today. Amene wataponda amene asisi masewera yayi ndipo pano pali pointhu agangara asolemba kalata tamuvomera kayo rapwanga bwera pa Lilongwe atikati mamawa ife lipapati pa ground kati limanda mwabiwi tili phe tulikirira tuli tizoone ndiwo ndokuwakhale genili ndiwo silipita mzingwanja ayi tupita nguta malegeni nkati zingwanje ndo sizipita zingwanja ayi apolisi ku flanti ame flanti ife kumbuyo ukhapa na wanthu ndipo mukhapita msanati pangenda kuuza tipacho kuti kamwezi atandati ati pipi inu mukhapidwa ukuku tanguyamba bwa last week sida kwapuleni ndakuza kuti msowa mtendeleniyo ili Lilongwe timakhapa na wanthu timakhapa gangara amene ujaya afuna pofera amene uja gangara uja tikonza amene uja ndipo sefe sili manyuma atu ibi mtatuka udapha Yesu kadapha ndani koma ife sili manyuma zakuphazi chilima adapita amene uja iniyo mukhandi wakangangara gangara tikonza amene pita munthu ikasamene ndamula adziwa amene ndini mdalo wotete kale nkadi akamvunga kale mwika msaka. How do you then Vice President wa DBB Gangata kodi the MP ya Gangata honorable Gangata whatever alankhula kusonkhano kuti afuna apange matemo ku Lilongwe amati Friday. I hope abasidwa chilolezo chotero komano. There's something I want to talk about matemo kumalawi sitimasiyanitsa ukhangati anthu sitikusiyanitsa kuti mademo ndi ma protests ndi ma riots sitikusiyanitsa chifukwa pena timayamba ngati mademo ngezima zasintha kusanduka no mademo mwe aja kusanduka ma protests ndi ukatherano pa ma riots wapesa mademo mwaiwoka si chinthu choopsa yayi mademo mwaiwoka si chinthu choopsa. Mademo anthu amakhala ndi kosi kapena cholinga chimene they are fighting for. That's a tool yomwe imayenera izigwiritsidwa ntchito kumalo kumene kuli democracy, kumene anthu ena ake akuona kuti akuponderezedwa, maganizo awo sakumveredwa, boma sili kuamvera, kaya bungwe lina lake sili kuamvera, kaya department ina yake boma sili kuamvera, ndi anthu amapanga demonstrate. Okay, ili ngati strike apanga demonstrate komano malo mosiya kugwira ntchito, malo monyanyala zinthu amanena kuti tofuna ndi apange chionetsero. Ma demonstration pachichewa chake ndi chionetsero. Okay, ndiye ayenda ndi peposi yawo ija anyamula petition, anyamula zima placards zawo kuyenda town muja bwino kukafika kuti kumene akupita ndikuonetsa zinthu ndikuthera pamene paja apereka ma petition awo aja akayapereka ultimatum kayasidikirira matsiku oti ayankhidwe kumano. They have demonstrated mkwiyo wao, they have demonstrated kusakhutisidwa kwao. It's supposed to be an innocent, a simple, acceptable means of expression kuti anthu tukuzipanga express talk. Ena kaya kupanga commemorate chani amatha kuyenda ndi commemoration yawo ija kuyenda munse umuja. Vuto ku Malawi ndale, vuto ku Malawi ndale, ndipo vuto ku Malawi jela, vuto ku Malawi anthu amangoona ngati pena paliponse pali ndalama. Amwene minister wa boma kubwera kudutsa pagalimoto kuti akupita ukagwira ntchito ya boma ukapanga chakuti Amalawi ambiri samaonapo zogwira ntchito zoyo, amangoonapo munthu akudya ndalama, which is a mentality yoyipa kwambiri. Kungomuona nduna wa boma, nduna ija kaya bwera kaya kupita ikayendera chani akutsika galimoto akulankhula anthu chimene amaonapo pene paja sikuti munthu wayenda wachoka ku capital hill kubwera kuno ya amaonapo munthu akudya ndalama. Bas, that's the mentality. So these people are working. They are working for us. They are supposed to work for us. Bust their asses for us. Akudya ndalama. Kantima kamene kaka kama lowera ndi nsanje zomwe Malawi tinabadwa nazo zija nsanje. Chimodzimodzi anthu akugwirizana kuti afuna apange demonstrate. Chimene anthu amaonapo sikuti anthu aja ukapanga demonstrate kuti khani yawo ndiyo ndi chani ndi amvetsere. Kuti kwa kama aona anthu aja
akuonapo anthu adya ndalama. Akuonapo anthu adya ndalama ndi anthu aja afuna akati pange demonstrate ndiye kuti sakati phumisa ifeyo kuti ifeso tisadye ndalama. Mentality anthu ndi amenewo, awaboma wakudya ndalama, awakupanga demonstrate wakudya ndalama ndeti menyani kumenyana na kuja kupanga na defend kuti awo asatipange phumise ndalama zacho. That's the mentality we are in. Koma zinthu sizimayenera kukhala choncho yani. Okay? Unless munene kuti apolisi amanga munthu. Ndi anthu akunena kuti masoleni munthu wathu mwamangayo. Anthu ndikukwiya, ndikubwera kumaza genda ku polisi kujako amene wakupanga demand china chake akupanga riot. That's rioting. Koma anthu akukumana kuti apa peacefully anyamula zinthu zawo palibe ma weapons ena aliwonse akuyenda. Ndimalize kunena kuti yani amene amadzisokoneza zinthuzi kuti zilowererane ma demonstrations asanduke ma protests asanduke ma riots nthawi zambiriso amakhala a security. Chifukwa security amakhala kuti akuyendera zodumidwa ndi apolisi ndi andale akuona zodya ndalama, akuona zophumisana kudya ndalama pamene paja. Ndi amati takatitetezane, tapita mukatiteteze mukapange disperse. Ndiye nawonso aja sajedwa. Anthu kungoyimba nyimbo akubwera anthu iwo pomwepo apolisi kale matiye gas. Ada kupanga disperse anthu. Ndiye mukapolisi matiye gas anthu ajamayamba kuthawa. Awo akuthawa kulowera uku kenaka wayamba kutola mwala kuti ndikugenda ndibwezere. Chaos erupts. Ikapanga erupt kenaka kuti mademo aja ndoyipa. Zama demo zifesi timazifuna. Mademo amasokoneza zinthu. Mademo samayenera kusokoneza zinthu. Tangu kumbukira ni 2019 icha. 2019 icha. Kumalawi kunkachitika mademo na ntindi wa anthu amayenda mkatikati mwa taoni. Mukumbukira? Na ntindi wa anthu amayenda mkatikati mwa taoni kudutsa. Ndi galimoto yawo ikuwapanga protect. Apolisi, riot police akuwapanga protect. Amayenda kudutsa amene muja anthu atsogolera wali kusogoloko. No damaging zinthu. China chili chonse bwino bwino. Pano pachikukanika ndiya anthu ngoti ayende. Maona? I think ndalankhulapo zilungamo zina ndi zina. Koma chinthu chimene ndikufuna anthu tidziwe nchonena kuti tisinthe mindset yathu. Nsanje, jera, ndalama. Mbali zonse. Sikuti zimene zambanga ndi opposition okha. Akuboma chimozimozi. Nsanje, jera, ndalama. Amangoona ndalama. Masapota ungoona ndalama. Muone ma comments athu. Akaona chithunzi cha nduna muzaone ma comments. Uyu ndi akudya, uyu ndi akungoja amene umamaliza kudya. Muchoka mujeretu. What do you mean? Kungoona olo MP wawabwera pa galimoto amene ndi wajerera achoke ajeretu amene pa 16 pano tukuchosa ujeretu. What? Amwene munthu wadzipereka mene ndililimu ndikadzipereke nganene kuti akuluakulu ndikusiya ntchito yangayi ndifuna ndikadumikira anthu. Amwene ayi anthu saonapo zotumikirazo. Saonapo zoti iweyo udzipereka kusiya moyo wako wa freedom yako ufulu wako kukhala moyo wako mwa ufulu wadzisiya. Anthu zonsezo saona. Zimene atazionepo akujerera mwene. Akujerera.